Ẹdo hia wa bẹdẹ nẹ. Ẹdo hia, Ẹdo ni rre owa, Ẹdo ni rre isi, wa hia bẹdẹ nẹ. Wa hia bọ owa o, wa ni rre owa. Wa bọ isi o, wa ni rre isi. Dadẹ ẹvbo, dadẹ ẹvbo ni dadẹ rhirhi gha ye. Ọ owiẹ nọ o, ọ avan nọ o, ọ ota nọ o, wa hia bẹdẹ nẹ. Wa gia si koko na do go Osa, na do rhie erhunmwu gie Osa. Ẹdẹ ne ọ maa nọ o, ẹdẹ umamwẹ ẹre nọ. Itu uwa hia fẹfẹfẹ, wa baba kevbe iye, wa ma ga ne iran, ne iran tota, ne ima danmwẹ vbe ugamwẹ, ne a danmwẹ he erhunmwu. Ugamwẹ ọghe ẹdẹ nẹ na, ne kpataki ẹre nọ o. Ọmwaikọmwa ne ọ rre, ọ gha miẹn afiangbe ne ọ rrọọ. Osanobua mwẹ ẹmwẹ ne ọ ra gu agbọn guan. Ọmwaikọmwa ne ọ rre do da ẹre, ọ gha miẹn afiangbe ne ọ rrọọ. Ẹhẹn, ikpọnmwẹ te ima hia fẹ ne ọ ghi rre, ọ rre evba ni ighẹ Ọbasẹ Uyi Ezama, Uyi ọre wẹ o, ke uwẹ kevbe emọ kevbe amwẹ, wa hia rre evba ọbokhian o Ezama. Ẹhẹn, ọ na vbe wẹ, owẹ ẹse emwi hia fẹ ne a ru nẹ do, Uyi ọre Osanobua, ọmwa ne a ma oghe ẹre u khin, u vbe aro ẹre vbe sẹ otọ, afiangbe wa vbe miẹn o. Ẹhẹn, ọba Uyi, ọba etohan ọghe Osanobua, ọ vbe deba ruẹ vbe guẹ gha rrọọ. Isẹ, wa hia bọ owa o, wẹ emọ ni hia do vba o, ma tu uwa hia fẹ, wa si koko o, ne ọ maa nọ o, iyẹn ne ọ maa nọ, ọghe Osanobua. Ẹghẹ ọghe ugamwẹ ọghe Ẹdo ẹre a ye na o. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo ẹre a ye na. Wa tie agbọn hia si koko o. Ẹhẹn. Banbanna nian, ma na erhunmwu, a na erhunmwu gie Osa ne a ya suẹn o. Wa gia na erhunmwu o. Vbene erha kevbe ọghe ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, Osa ne erha emwa ne ọghodua, uwẹ ẹse agbọn ne u rhie yi ne ima, uwẹ ẹse ẹdẹ nẹ ne u rhie ne ima. Wẹ vbe si ẹgbẹe ima koko, ẹmwẹ ruẹn ma do da ehọ ẹre, iyẹn ruẹn ma do da ehọ ẹre, vbene u ho ne ima ruẹ, ima ruẹ. Eya fẹfẹfẹ, wa viọ ye ukpan, u muẹn ne ima vbene uwa na si ima obọ, u gha re ne ima vbene uwa na gba obọ. Ọghodua ne ogie, uwẹ ẹse emwi hia fẹfẹfẹ, obọ erha, obọ iye, owa kevbe odẹ, katekate ne u ru nẹ do, la ghẹ fi ima ro ua o, la ghẹ vbiẹ rhunmwuda vbe ekpa ẹmwẹ do o, obọ ruẹ hia ye, akhara ruẹ hia ye. Ẹmwẹ ruẹn ne ima tie na, iwaesu ruẹ ne ima wa na, la Baba rhie orhiọn ke ẹrinmwi rre, lahọ Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn ke ẹrinmwi rre ne a ya tae. Ọ ghi mu ohan, ọ ghi mu egbe rhie otọ nọ o, rhunmwuda wẹ ọ gie, wẹ gha gie ohan gie a he, emwi hia fẹ rre obọ ruẹ o, u gie ẹmwẹ ne ọ de mu ẹdagbọn ima, ne a miẹn ima rẹn vbe ya ga, agbọn ima rẹn vbe huan yọ, ma vbe a mwẹ ọyẹnmwẹ, ma vbe a mwẹ oghọghọ. Uyi vbe ke kpọnmwẹ uwu ọ rhie egbe ma, lahọ rhie egbe ma vbe ẹdagbọn mwa o, lahọ rhie egbe ma vbe adesẹ levẹ Ẹdo, lahọ ẹgie Ẹdo khian vbe ebiebi, ẹgie agbọn ke ima fiọ khian gua, Ọghodua ne ogie. Gia miẹn vbene u ho ne ima musẹ, ma vbe musẹ vberriọ, Ẹdo ọ wẹ nọ o, ma ya wẹ ẹghẹ hia, ugamwẹ ruẹn ma yo o, enu ruẹn ma, ẹ ma ya voro, rhie obọ ne ima, rhie ẹtin ne ima. Ma ne ọ vbe ye ẹguọmwadia ruẹ, avbe emwa ne ọ wa esu, lahọ rhie ẹwaẹn ne ima, ma ya wa ẹre ọghe ẹmwata. Ẹhẹn. Ẹ gie ohan mu ugbẹn mu ima sẹ vbene ohan uwẹ mu ọmwa. Ikpọnmwẹ uwẹ, orhiọnmwẹ uwẹ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Vbe eni ọghe Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ẹhẹn, wa hia wẹ isẹ o. Wa bu ohian o, wa hia ne ọ rere. Ẹvbo ne bu ma rre, a rhie ihiọn, ọ i rre uyẹngbe na. A rhie ihiọn ne ọ rre uyẹngbe na, ma rre dẹ uwa, ọ bu ohian o. Ẹhẹn, ẹtin ima ẹki, a gha wa ba so ogie, ko yọ o, ọ bu ohian, ko yọ ovbi ogie, ovbi a gha ho uwa, ko yọ. Iruẹmwi, iruẹmwi ọghe ẹdẹnẹ, iruẹmwi ọghe ẹdẹnẹ, ọ rre ebe Samuẹl ne okaro, uhunmwu ekesu gie, uvbi eva yan gie, ya sẹ uvbi eha yan gie. The lesson of today is drawn from 1 Samuel chapter 15, verse 22 to verse 23. It's a strong message. It's a strong message. Get ready to receive from God. Get ready to hear from God. Ebe Samuẹl okaro, uhunmwu 9, uviẹn 2 yan gie, a sẹ uviẹn 3 yan gie. We will read in English and we will read it in Edo language. 1 Samuel 15, verse 22 to verse 23. Hear the word of the Lord. And Samuel said, Had God as great delight in burnt offerings and sacrifices as in obeying the voice of the Lord? Behold, to obey is better than sacrifice, and to hearken than the fat of rams. For rebellion is as the sin of witchcraft, and stubbornness is as iniquity and idolatry. Because thou hast rejected the word of the Lord, he hath also rejected thee from being king. Ebe Samuẹl ne okaro, uhunmwu 9, uviẹn 2 yan gie, a sẹ uviẹn 3 yan gie, da hẹ ẹmwẹ ne Osanobua khare. Ẹ Samuẹl, ọ na kha mẹ ọba ni ghẹ Sọl. Izẹse ne a tọẹn, ẹre Osanobua gualọ ra? Ẹre ọ gualọ sẹ ne a họn ẹmwẹ ne irẹn ra? Wẹ ghe, a họn ẹmwẹ, ẹre ọ ma sẹ ese izẹse na zọ. Ne a gbe ọko otọ, ẹre ọ ma sẹ oteghe ohuan ne a ya zẹ ẹse. Rhunmwuda vbo, a fi iyeke gbe Osa, orukhọ ọ ye vbe ọ gha zẹn. A i da ehọ, a i ru emwi ne Osa khare. Orukhọ sẹkẹsẹkẹ, erriọ ọ ghi igiẹbọ. Vbene uwẹ na ghi fi iyeke gbe Osanobua, vbene uwẹ na ghi fi iyeke gbe ẹmwẹ ne Osanobua khare, Nọyaẹnmwa ọ vbe khu uwẹ ye otọ ne u ghẹ gha re ọba. Ẹmwẹ ọghe Osanobua ọre ọ na khin ru Ẹdo. Ẹmwẹ ọghe Osanobua ọre ọ na khin ru. Nọyaẹnmwa Osanobua, ẹmwẹ wẹn na tie na, a ne ọ fiangbe kẹ ẹrinmwi rre. Ehọ ya fẹ ne ọ họẹn, iran miẹn eke na rhie ru emwi ne ọ la iran orhiọn vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Isẹ, wa hia wẹ isẹ o. Wa hia wẹ isẹ o. Ẹmwẹ ọghe Osanobua ẹre nọ. Ẹmwẹ Osanobua wegbegbe. Uhunmwu ne Osanobua gie, emwi ne ọ ya gie uhunmwu, ọ wegbegbe, ọ kọnkọn gbe. A ghi da ehọ, a ghi da ehọ. I wa esu ọghẹdẹ nẹ, I wa esu ọghẹdẹ nẹ, a họn ẹmwẹ, ẹre ọ ma sẹ izẹse. A họn ẹmwẹ, ẹre ọ ma sẹ izẹse. A da ehọ, a da ehọ na ru emwi ne ọ gbae, ne a ru emwi vbene ọ khẹke, ẹ ma sẹ, emwi na ya ru emwi, a ma ruẹ, a do gha zẹ ẹse. A da ehọ na ye uhunmwu ne Osanobua gie, ẹ ọ ma sẹ, a ru emwi ne ọ ma gba, a do gha zẹ ẹse. Izẹ ẹse, ẹ i rhie ihe uhunmwu na gie. Izẹ ẹse, ẹ i rhie ihe uhunmwu ne Osa gie vbe agbọn. Osa gie uhunmwu vbe agbọn ẹdẹgbegbe, ẹghẹ hia, ẹghẹ hia. Osa gie uhunmwu gie emwa, Osa gie uhunmwu gie ikpia, Osa gie uhunmwu gie ikhuo, Osa gie uhunmwu gie ne ọ wanrẹn, Osa gie uhunmwu gie ibiẹka ihọn rre, Osa gie uhunmwu gie ọkagbẹ, Osa gie uhunmwu gie enogie, Osa gie uhunmwu gie ọdiọn were, Osa gie uhunmwu gie ediọn ni yan ẹvbo, Osa gie uhunmwu gie ekhaẹmwẹ, Osa gie uhunmwu gie ọba, Osa gie uhunmwu gie ebo, Osa gie uhunmwu gie ọmwa ne khui. Uhunmwu ọta agbọn hia, ọghe Osanobua, Osa gie uhunmwu gie dọmwadẹ ọghẹe. Sẹrriọ, Osa ghe emwa, emwa hia ne ọ suẹn ẹvbo ẹdẹgbegbe. Osanobua ọ ghe emwa hia ne ọ suẹn ẹvbo ẹdẹgbegbe, vbene a wa nana ban, vbene a wa nana ban. Ke igue ya sẹ okpẹvbo, ke agọ ya sẹ okpẹvbo, uhunmwu ọta agbọn hia. Ke ọghe emwa ne khui, ke ọghe emwa ne ọ fua, Osa gie uhunmwu gie emwa ne ọ suẹn ẹvbo ẹdẹgbegbe. Emwa ne ọ suẹn ẹvbo, emwa ne ọ suẹn agbọn, emwa ne ọ suẹn ẹgbẹe, emwa ne ọ suẹn arriọba, emwa ne ọ suẹn esọsi, emwa ne ọ suẹn uhunmwu ọta agbọn hia, Osa ghe owẹ ne iran zẹ, Osa ghe iwinna ne iran winna, Osa ghe emwi ne iran ru, Osa ghe emwi ne iran dẹ, Osa ghe emwi ne iran khiẹn, Osa ghe emwi ne iran le, Osa ghe emwi ne iran tọn, Osa ghe emwi ne iran ghae, Osa ghe emwi ne iran rhie ekọ, Osa ghe emwi ne iran ya gie uhunmwu, ya gie uhunmwu. Osa ghe iko ne iran do, Osa ghe ẹmwẹ ne iran musẹ, Osa ghe uhunmwu ne iran gie, Osa ghe uhunmwu ne iran da ehọ ẹre. Osanobua ọ ghe emwa ya fẹ ne ọ suẹn ọmwa vbe uhunmwu ọta agbọn ẹdẹgbegbe. Ẹdẹgbegbe. Ebe ne ima tie ban wa gia rhan otọ ẹre. God is watching over the leaders of the world on a daily basis. God, the creator of the heavens and the earth, he watches over leaders, all categories of leaders, on a daily basis. He watches over their mouth. He watches over their words. He watches over their voices. He watches over their meetings. He watches over their commissions. He watches over what they buy and what they sell. He watches over what they divide and what they give away. He watches over what they receive and put in their pocket. He watches over the meetings they hold and the projects they are executing. God, God, God watches over the leaders of the world. Whether he be leaders of the family, or he be leaders of schools, or he be leaders of churches, or he be leaders of clans, or he be leaders of villages, or he be leaders of cities, or he be leaders of states, or he be leaders of regions, or he be leaders of countries, or he be leaders of institutions, or he be leaders of the world. God, God, God watches over the leaders of the world. The topic for discussion today is a serious one, and it bears a big message to all leaders. To obey is better than sacrifice. To obey the word of God, to obey the command of God, to obey the message of God, to obey the will of God is better than sacrifice. It is better to do right away what God wants done than to try to fix it, than to try to put it together, than to make sacrifices to show the world that you are busybody, that you are doing something. It is better to do cleanliness. It is better to do thoughtfulness. It is better to do righteousness. It is better to do holiness than to try to put it together through human efforts and human ways, which will not amount to the righteousness of God. It will not amount to the righteousness of God. Human craftiness and wisdom and perceptions and prerogatives put together, they will not satisfy the righteousness, the holiness of God. It is better to listen to the word of God and do what God says than to try to put it together through methods, through technologies, through meetings, through indications, and through different captions, and through different headlines, and through different method ways of human beings. They do not attempt, they do not conclude, they do not amount to the holiness or righteousness of God. God is the ruler of the earth. God is the owner of the world. He is the supreme being, and he has the last word in this world. You better hear the word of the Lord. If you fail to, putting it together by sacrifices, sacrifices of whatever, they will not suffice. They will not meet the demand of God. Eh? What human beings don't know is that when you serve God is when you serve the nation. And when you serve the nation is when you serve God. Eh? Ẹhẹn, is that so? Erriọ wa nọ. Emwi ne emwa na gbọnma rẹn ọre wẹ, eke ne a na ga ẹvbo, evba ne a na ga Osanobua. Eke ne a na ga Osanobua, evba ne a ga ẹvbo. Ọnii a gbọnma rẹn. Ọnii a gbọnma rẹn. U sẹtin biẹ Osa ghe odẹ, ne u biẹ ẹvbo ghe odẹ, ne u wu a, wẹ ru ọkpa ọ gba hia, ọ ma gba hia. Wa ru ọkpa ọ ra de kan nọ kẹre. Let us get the sense of this statement. This is a maxim, it's a biblical maxim. The exegesis of it goes to the end of the earth. Whether you be white or black, whether we be old or young, whether we be the ruler or the ruled, to obey is better than sacrifice. The scenario is built up in First Samuel chapter 15. The whole chapter tells the story thoroughly. It is God who commanded the king of Israel, Saul, the king of Israel, the first king of Israel, to go and destroy the enemies of God's people. Those who were persecuting God's people, those who were destroying God's people, God said they should be destroyed. God's own judgment is imminent in the world. It will be carried out. It may delay, but God will have his word carried out. The king, King Saul, King Saul, King Saul, whom we call Saul, he got the soldiers together and they went to war against the Amalekites. They waged the war, and apparently they won the war. God said the people should be destroyed. The enemy should be destroyed. But they used their own discretion, their own mind, and judged for God. They did not do what God said. Instead of killing everything, they began to take the beautiful things away. The sheep, the oxen, the goats, all those animals that looked well fed and well cared for, they brought them back home. Even the leaders of the land, they spared them. Because in their mind, they thought that the judgment of their mind, the discretion of their mind is superior to God's own commandment. It is not so. It will never be so. What look good in the eyes of man, it may not be good at all before God. As a matter of fact, most of the actions of human beings, they are iniquity before the Lord. They are sinful before the Lord because they are full of selfishness, they are full of nepotism, they are full of despotism, they are full of bribery, they are full of corruption, they are full of racial favoritism, they are full of tribal favoritism and whatnot. Those things are not right. They cannot be pure in the eyes of God. Now, Shaul, the king of Israel, he spared all the beautiful animals and he brought them home. And in his own mind, he said the people he was leading, and he and his people, they decided to bring them and offer sacrifices unto God. As if to say God is hungry for sacrifice. They thought they would satisfy the will of God by doing human sacrifices, by killing goats and sheep and oxen and setting them on fire and let the smoke go unto God. God is not hungry for your food. God is not hungry for sacrifices. God wants his will to be done. His words must be carried out. His commandment must be obeyed. And when he was doing that, the Lord spoke to his prophet Samuel. He told Samuel to go and meet Saul. Tell Shaul that he has done evil. He came and met Saul, Samuel came and met Saul and discussed with him. And Saul tried to fabricate some reasons. And he began to say what the people said. Yeah, they went on the war. They won the war. They destroyed everything. And they did not destroy everything. They spared the king Agag, and then they brought home the people. The people brought home some sheep and some oxen and some goats. They brought them home so that they can offer sacrifice unto God. He didn't say he decided. He said the people wanted. And so he brought those things home. And Samuel asked him, "Did you truly destroy everything that God said should be destroyed?" And then he said, "Yeah! Oh, yes, oh! Oh, yes, oh! We did, oh!" And Samuel said, "Listen, listen, listen, listen. Who are you trying to deceive? Are thou trying to deceive God?" Then he said, "Oh, I'm saying that we destroyed everything. We obeyed the commandment." And Samuel said to Saul, "What is this bleating of the sheep that I hear? What is this bleating of things that I hear?" Yeah. The goats and the sheep and so they were bleating. "Meow, meow, oh, how," right behind the wall. "What is this bleating that I hear?" And Samuel said, "Yeah, you remember, as I said, the goats and the sheep, the people said we should bring them home just to make sacrifice unto God." And Samuel said, "Hold it. Hold it. Hold it. Let me tell you, there is a day that God will say to all human leaders, 'Hold it. Ta! Hold it.' It could be today, it could be tomorrow. You just wait. You just wait. A day God will tell you to hold it. No matter how you recite your constitution as amended." Hey! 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 You may recite your bylaws as amended. You may recite the traditions that you have formulated. Whether you all are afraid to be the harbingers, you are afraid to be the conveyors of pure traditional values. You cannot uphold them. After you amend them, you begin to quote them. You begin to quote them. You begin to quote them. You quote what the ancestors did. You don't quote all. You quote only a part of it. You don't quote the good things that they did to the ends of the world. Hiya, okay? And Samuel says, "Hold it. Hold it." And told Saul straight to his face and to his eyes, "To obey is better than sacrifice, and to hearken is better than the fat rams for sacrifice." Because what you have done, it has an inner and in-depth interpretation. He said, "Let me interpret it for you. Rebellion is like the sin of witchcraft, and stubbornness is like iniquity and idolatry." Because you didn't obey the word of the Lord, God has rejected you right away. You're not going to be king anymore. That is what God said. That's what God told Samuel, and that's what Samuel told Saul. It is God's word, it cannot be abridged. Eh! Rulers, leaders, you stand in the presence of God even on a daily basis. If nobody gives you the word, here comes the word. It comes from the Bible, the book of God. You can't erase it, you can't tear it, you can't burn it. Whatever you do with it, it waits for you on Judgment Day. Hey! Ebe na tie ban ọmwẹ ke ne ọ lare na rhan otọ ẹre. A ye do rhan otọ ẹre ne u mieke na họn ẹsẹsẹsẹ. Emwa hia fẹẹrẹ ne ọ ghi su ẹvbo, Osanobua ọ ghe ukpo wọ iran ne iran la, ke owa kevbe odẹ. Wa ọkaẹgbẹ, ẹwẹ, ẹwẹ enogie, ẹwẹ ọdiọnwere, ọkaẹgbẹ ne u khin ni, Osanobua ghe owẹ ruẹ, owẹ ruẹ, atata wẹ ruẹ, ne u rhie ye otọ, ne u rhie ye otọ, ne u zẹ vbe otọ. Ọ ghi kpian obọ ruẹ, ne u ya gha miẹn owo, ne u ya gha miẹn owo, ne u ya gha vbe aro ni ivbi ẹgbẹ. He! He! Ọ ghi kpian obọ ruẹ, ne u ya kọ, ya si igho koko, ne u ya gha igho, ne u ya gha iwinna ẹgbẹ, erriọ vbe nọ nẹ ọdiọnwere ọ rre idunmwu, erriọ vbe nọ nẹ enogie ọghe ẹvbo, erriọ nọ nẹ ọdiọnwere ẹvbo, erriọ nọ nẹ enigie, erriọ na avbe ọba hia fẹ ne ọ rre uwu otagbọn, erriọ na avbe president, avbe governor, emwi ke ne dọdọghe hia khin, Osanobua ọ ghe odẹ ne uwa la, Osanobua o, ọ ghe odẹ ne uwa la. Ikpeke ne a ru atata wẹ ne Osanobua dẹghe iran. Ho! Ena na gẹ ẹvbo, a na gẹ Osanobua. Ena na gẹ Osa, a na gẹ ẹvbo. Rhunmwuda ẹvbo, Osa yan ẹvbo. A ne iyẹn ma vbene a ga hẹ. Emwi ne ọ sunu ẹdẹrriọ, a ta na. U ra ehọ ye otọ. Osanobua na khama Samuẹl ne ọ ya tama ọba ghe Sọl, ọghe ivbi Izrẹl. Ọba ghe Sọl, ivbi Izrẹl, rẹn ọ su ivbi Osanobua. Ọmwa ya fẹ ne ọ ghi ọba ne ọ ghi enigie, ivbi Osanobua ẹre uwa su. Ivbi Osanobua ẹre uwa su. Osanobua yan ẹvbo, Osanobua yan ẹmọ. Ẹre uwa yan iran, Osanobua yan iran. Ọ na gie Sọl, Osanobua na gie Samuẹl ne ọ khama Sọl wẹ ọba, banbanna nian, ma miẹn ivbi Amalekites ne emwa dan ne zituẹ ehọ. Emwa dan ne ekhẹ dan, ekhẹ tosi, ivbi Amalekites. A miẹn emwi ne iran ma he ru ivbi Izrẹl re. Iran wa ho ne iran wa fuẹn ivbi Izrẹl hia, iran wa fuẹn iran mu otan. Rhunmwuda ikhẹko, rhunmwuda igbọvo, rhunmwuda orukhọ, rhunmwuda ẹkẹkẹrẹ ne ọ rre iran orhiọn. Ekhẹ iran ma, emwa ya fẹ ne ẹmwẹ ekhọe ne ọ ma wu ota agbọn, Osanobua bẹghe iran. Emwa ya fẹ ne ọ kpokpo ọmwa esi, ne ọ kpokpo emọ esi, ne ọ kpokpo ivbi ẹvbo esi, ne ọ kpokpo ọmwa ẹmwata, Osanobua bẹghe uwa hia fẹfẹfẹ, ọ bẹghe uwa hia fẹfẹfẹ. Ẹdẹ ẹre ne ọ gha gie uhunmwu gie uwa, Emwa ne ọ i kpokpo emwa uhunmwu otagbọn. Ọ i kpokpo ivbi Osanobua uhunmwu otagbọn na. Ne gi iran khian zẹ owẹ, ne gi iran rhie owẹ ye otọ, ne gi iran sẹ amẹ, ne gi iran rhie ukpu ye otọ. Emwi sẹ emwi ne iran ma ru uwa, ru uwa kpokpo iran ba, Osanobua gha rhie ẹki. Ọ gha rhie ẹki, ka agbọn kevbe ẹrinmwi. Osa na khama Sọl, ọ na wẹ, avbe emwa dan ni, emwa orukhọ ni, wa ya fuẹn iran wọn. Ọkpẹ ne iran ke ru, gelegele ọkpẹ ne emwa dan ke ru emwi, Osa ẹre de ne iran. Sọl na gele viẹ iyoko, ọ na gele a khian, ọ rhie ẹvbo ni na tie ẹvbo Amalek. Ọ bu iran khian, ọ na gele ya gu iran gbinna, ọ na gele mu kẹ iran mu tan. Sokpan Osanobua wẹ ne ọ fuẹn emwi ni hia fẹ rua, rẹn ma fuẹn hia fẹ rua. Ọba eni gie ne ọ rre odọ na sẹ, ọ ma gbe. Ẹwe kevbe ohuan kevbe ẹsin ne ọ rre ẹvbo ni, ne ọ mose mose, ne ọ re tẹlẹbu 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 ne ọ rrọọ na viọ, ọ viọ die owa. Ke irẹn ke emwa ne ọ gba ye okuo ni, iran gu iran gha do ya ru izẹsẹ vbe Osanobua. Vberriọ, ọnii izẹsẹ vbe Osanobua ne iran do re ne ẹko vuọn ẹre nọ. Emwa na gbọn, ẹmwẹ evbare, ọ si orukhọ ye iran egbe gbe. Ẹmwẹ evbare, ẹmwẹ evbare, ẹmwẹ evba da, ọ si orukhọ ye emwa na gbọn egbe gbe. Vberriọ ẹ to họn mwẹ egbe ẹvbo, vberriọ ẹ to vba mwẹ egbe ẹvbo. Rhunmwuda aro vbe ẹmwẹ, ọ gha gbọn ọkpọlọgbe. Ọkpọlọgbe. Ọ na viọ a die owa, ọ i te sẹ owa, Osanobua gie uhunmwu gie Samuẹl nẹ, ọ na wẹ bu ẹre gha khian, bu ọba ghe Sọl gha khian. U ya nọ emwi ne ọ ru, emwi ne ọ ru lẹre. Rhunmwuda uhunmwu na gie ẹre, ọ ma yo. De ọ vbe yo, ọ ma ru ẹmwẹ na gie ẹre. Samuẹl na gele bu Sọl gha dee, ọ na wẹ, ghe! A na khin. Uhunmwu ne Osanobua gie ruẹ ra. Iye Sọl ne wa viẹ ba, iye ọ wa talọ, iye wẹ o, iye ra, iye wẹ o, iye wa ye okuo ni, iye wa khọn miẹn otọ. Iye wa khọn miẹn otọ, iye wa gbele iran. Ọna, u gele gbele iran. Ọ wẹ wa gbele iran ya fẹ, wẹ wa rhie wa wiẹn ẹvbo ni. Emwi ya fẹ, irẹn wa wiẹn, irẹn wa gia hia wa. Ẹ Samuẹl na rhie na wẹ, de emwi ne imẹ họn na yi? De emwi ne I họn na? Imẹ ne I họn na, imẹ ne ọ tu vbe ye ke khu na. Avbe ẹwe ni, avbe ohuan ni, avbe ẹsin ni, emwikemwi ne ọ viọ a dee, ehia na tie mẹ, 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 iya. A na wẹ de emwi ne ọ tu vberriọ na yi ne imẹ họn na. Iye Sọl wẹ irẹn yo, irẹn khare, irẹn wa yo. Irẹn gbele emwi iran hia fẹ na. Ohuan ne uwẹ họn na, ẹwe ne ọ tie mẹ, mẹ ne uwẹ họn na. Ẹvbo wẹ, a wa vbe giagie na, a wa vbe gbele na hia, ẹvbo wẹ, a wa giagie na, na do ya ru izẹsẹ vbe Osanobua, na do ya ru izẹsẹ vbe Osanobua. Rẹn wẹ ẹghẹ itọ ni, Samuẹl wẹ ẹlẹ mọ miẹn ohia ẹre, erriọ ma gele nọ. Erriọ ma gele nọ, emwi ne ọ ye vbe ne ọ ma vbe odaro agbọn, ẹ i re hia ma vbe odaro Osanobua. Emwa ne ọ da ehe ẹvbo ne ọ bun ru emwi, iran sẹtin rhie akhi, iran sẹtin ru emwi dan vbe odaro Osanobua. Ẹ Samuẹl da khama Sọl na wẹ, ugbokun, ugbokun. Ahẹnmwẹ ẹ ọ ma sẹ ese na zọ. Ahẹnmwẹ ẹ ọ ma sẹ izẹsẹ. Agbehọ ke otọ ọ ma sẹ avbe oteghe ohuan ne a ya zẹse. Ọna, irẹn wẹ ne tama ruẹn, emwi ne u ru na, emwi ne u ru na, ọ kọkọ gbe vbe odaro Osanobua o. Rhunmwuda vbo? Osa gha gie uhunmwu, a ma na wẹ vbene ọ khẹke, ọ ye vbe orukhọ ọghe azẹn. Ii, ẹmwata. Ọ ye vbe orukhọ ọghe azẹn. Ọ vbe ye vbe afiekegbe ọghe ẹmwẹ Osanobua, ọghe igegẹbọ, ọghe ikeferi. Ahẹnmwẹ ẹ ọ ma sẹ ese na zọ. Vbene uwẹ na fi iyeke gbe ẹmwẹ ne Osa khare, Osanobua fi iyeke gbe uwẹ nian. Heu! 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 Vbene u ma na họn ẹmwẹ ne Osa, Osa i ba ihẹn danmwehọ ruẹ. Ọba ya ruẹ ru, ọ na wẹ ke gban kpa ru ọba. Hii. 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 Ọmwa gha rhie abe vbe odaro Osa, ibo hiẹn ọghe Osa ọ gha miẹn. Oh, uko. Uko, ghẹ hu Osanobua ẹmwẹ o. Ghẹ biẹ ẹmwẹ Osanobua ghe okhiẹ o. Ghẹ mu Osanobua fi odieke o. Rhunmwuda Osa ghe ọ ghe. Ọmwaikọmwa ne ọ ru irẹn vberriọ, ọ hẹ ẹmwẹ ọnrẹn, ọ ma i rhie, ọ ma i ru emwi ne ọ khẹke ne ọ ru, ọ ma mu egbe rrie otọ, Osanobua mwẹ bu ohiẹn ne dọmwadẹ. Emwa ne ọ rre ukpo hia fẹfẹfẹ, ne ọ ghi suẹ ọmwa, ne ọ ghi suẹ ẹvbo, ne ọ ghi suẹ ẹgbẹ, ne ọ ghi suẹ ẹvbo, ewa hia fẹfẹfẹ, Osanobua ghe owẹ odẹ ne uwa la. A họn ẹmwẹ, a ru emwi ne ọ gban, a ru emwi ne ọ gbae, a ye uhunmwu ne Osanobua gie, a ru emwi vbene Osanobua gualọ yi, ọ ma sẹ, a zẹ ẹse. Ohan mwẹ gbe Osanobua. A zẹ ẹse, a ye iyan zẹ ẹse, a ye emila zẹ ẹse, a ye ẹwe zẹ ẹse, a ye egui, ẹo, eni mwẹ khin ne ọ debun da Osanobua. Ohan mwẹ gbe Osa. Sokpan ne emwa ye uyinmwẹ ne ọ maa, ẹ Osanobua gualọ. Ne emwa mwẹ ẹko ne ọ gbae, ẹ Osanobua gualọ. Ne emwa mwẹ emwi esi ru, ẹ Osanobua gualọ. Esau, ọ ma họn ẹmwẹ ne Osanobua, Osanobua na hẹ ye otọ, wẹ ghi ọba kevbe kpa. Ukpo ne Osanobua mu ima yi, wa gia mu fua o. A te mu fua rhunmwuda uyinmwẹ ne ọ ma gba. A te mu fua rhunmwuda adanmwehọ ẹvbo, ẹvbo ne ọ bibi ọmwa odẹ. A te mu fua rhunmwuda a mu uyi Osanobua, a ma ghi lele. A te mu fua rhunmwuda ọ na ru emwi ne ọmwa, dọnrọ ọmwa orhiọn, ọ wẹ orhiọn ghi ma sẹ emwi ne Osanobua khare. Wa ghi fẹko Ẹdo, wa gia fẹko. De uwa miẹn emwi ne ọ sunu uhunmwu otagbọn? De uwa miẹn emwi ne ọ sunu vbe Nigeria? De uwa miẹn emwi ne ọ sunu vbe Ẹdo? Rhunmwuda wa miẹn emwi ne ọ sunu vbe Ikaba, wa miẹn emwi ne ọ sunu vbe otọ ẹhan. Eya vbe na ni uhunmwu otagbọn hia fẹfẹfẹ, rhunmwuda emwa na gbọn ihẹn mwẹ, rhunmwuda emwa na gbọn ru ọghe Osa, rhunmwuda emwa na gbọn ye uhunmwu ne Osanobua gie iran re, rhunmwuda emwa ne ọ suẹ ẹvbo, iran ghi ru ọghe Osa, ọghe ne egbe iran, ẹ iran ghi ru. A ghẹ mu Bible rre, a mu fi ọkẹn gua, a wẹ ne a ghi yọ ẹre ne iran tie vbe sukuru nọ. Wẹ i zẹ ye unu kpa misikan ku Bible, ẹmwẹ ne ọ rre uwu Bible, ọ do mudia khẹ ruẹ. Oko, erriọ wa nọ. Erriọ wa nọ. Iniyan ọghe Osa, uhi ọghe Osa, ilele ọghe Osa, ọ dia khẹ ruẹ, eke ne u rhirhi la, ọ odugbo nọ, odugbo nọ. U na mu fi ọkẹn gua wẹ ọghe Osa, a ghi tọ ọghe Osa. De na ta Bible na, ẹmwẹ Osa ta vbọ? Ohan Osanobua i mu wẹ. Ohan Osanobua i mu uwa. De na ta Bible na, na wẹ Bible, Bible, Bible. Ẹmwẹ Osanobua rrọọ. De uwẹ wẹ, ọ kherhe, ọ ma rẹn ne ọ debọ, wẹ mu ẹn ne u tie ẹre. Wẹ mu ẹn ne u ru ẹre. Wẹ mu ẹn ne u khara ẹre. Wẹ mu ẹn ne u mu ẹn ye orhiọn. Wẹ mu ẹn ne u ya ru emwi. Wa wẹ mu fi ọkẹn gua, uwẹ Osanobua yọ ya. Uwẹ ne Osanobua kha ya ru a. Uwẹ ghẹ nẹdẹ ni khin a. Uwẹ ghẹ ẹghẹ na ru kan ghi nọ a. Uwẹ a wan vbe Osanobua. Uwẹ a hẹ ẹmwẹ ye Osanobua obọ a. Uwẹ a tama Osanobua vbene ọ gha ruẹ, vbene ọ gha te ruẹ. U mwẹ ẹtin evbare ra? Oko. Emwi ne ọ ma gie agbọn ọrọre wẹ, Osa mu ẹn ye ukpo ke ukpo, ọ wẹ ọghe ẹgbẹ nọ, ọghe idunmwu nọ, ọghe ẹvbo nọ, ọghe uhunmwu otagbọn hia nọ. Osanobua ẹ i wẹ ghi ne iyẹn ma. Osanobua, akpawẹ Osanobua wẹ ghi mu yọ. Osanobua wẹ ghi ye uhunmwu na. Eke ne a na gẹ ẹvbo, eke ne a na gẹ ẹvbo, ne a na gẹ ẹvbo ese, evba nian na vbe gẹ Osa ese. Osa ọ rre uwu ẹvbo. Osa ọ rre uwu ẹvbo. Emwa eso ghẹ a gha rhuan ghẹ ku, a rrie esọsi, a gha rhuan ghẹ ku, a rrie owa emọle, evba nian na gẹ Osa. U ma rẹn sẹ yeye. Iwinna ne wa winna vbe ẹki, iwinna ne a winna vbe eko, iwinna ne a winna vbe ọfisi, iwinna ne a winna vbe emwi hia, vbe eke hia fẹ, Osanobua a winna na. Osanobua a ne iyẹn ma. He! Te uwa miẹn emwi ne ọ ghi sunu vbe ẹvbo. A wẹ igbama, a wẹ iran khọn ye okhọn rre o, igbama, a wẹ iran vẹ la ore o, igbama, a wẹ iran wẹ ẹdẹ arriọba do vbọ na o, arriọba do vbe nọkpa o, ehe, wa ghe o, igbama, ehe, iran gheghe ruẹ ra. Uhunmwu ne Osa gie, uhunmwu ne Osa gie, ne ọ wẹ ne a ya gba da ẹvbo, ne a ya suẹ ẹvbo, ne a ya dọlọ ẹvbo yi, ne a ya rhie iyobọ ne ẹvbo, ne a ya rhie evbare ne ẹvbo, ne a ya gha emwi ne ọ rre ẹvbo ne ọ sa agbọn yan obọ. Agbọn wa ni suẹ ọmwa wa wẹ o, ghe vbene uwa gualọ yi, ẹre nọ, wa do a mu constitution as amended, a constitution as amended. Wẹ mu Bible ne u ghe de amendment ne uwẹ. Mu Bible ghẹ, take the Bible and look at it. Do you see any amendment? The words of God, they stand sure. God knows those who are his. The commandments of the Lord cannot be blurred. They cannot be amended. You write a constitution and you come and amend it. God is seeing you dancing up and down. He, oh Solomon. God is seeing you dancing up and down. Wẹ i gbẹn constitution nẹ wọn, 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 wọn. A wẹ, a wa ma o, a do mu gie ẹvbo, a ma ya ni obọ yọ, oppose na kua, ehia wan. Iran wẹ, wa ma vberriọ o. Ẹ i sukpe eva, a do a biẹ ye biẹ rre, u do a tie amendment, amendment, constitution as amended, constitution as amended. Ọ yọ kha wẹ, ẹ vbe na ka gbọn, ẹ i kha, ẹ vbe na vbe do fi ẹvbo rre, ẹ i kha na. Ko yọ, Osanobua wa dẹghe uwa vbene uwa gbe ye ogbe rre hẹ, wa ne emwa na agbọn. Osanobua dẹghe uwa vbene uwa gbe ye ogbe rre hẹ, wa ne emwa na agbọn. Osanobua dẹghe uwa vbene uwa bẹlẹ unu hẹ, wa ne emwa ne su ẹvbo. Osanobua dẹghe uwa vbene uwa fi ibeleku hẹ, wa ne ẹvbo na su. Wa hia fẹfẹfẹ, Osanobua dẹghe uwa. Ikhuo bun gbe vbe uwu mwẹ, a rhua aro ghe do mwẹ. Avbe igbama ni rre ẹvbo iran dẹghe emwi ne uwa ru, oruku ne uwa ru, ewuruwuru ne uwa ru, ọmọ bun sẹ ne uwa ye. Igbama ni rre ẹvbo na dẹghe iran na wẹ ọna sẹ, ọ sẹ o, iran na tọn ukpa mu, iran te ekhọe mu. Iran te erhẹn mu, ẹ a ye na, rhunmwuda emwi ne Osanobua wẹ na emwa ni ke odaro ru, iran ma ruẹ. When God said the leaders of Nigeria should do ABC, they didn't do it. That's why the youth are saying, "Hey, EndSARS." What they are saying is not a SARS, it is end your behavior, end your wickedness, end your sinfulness, end your iniquity, end your sins, end your rejection of God's word. Enana gẹ vbo, enana gẹ vbo khọ, ẹ a na go Osa khọ, I oko mwẹ. Rhunmwuda Osa rre ẹvbo, Osa ọre erhọn yan ẹvbo. Osa wa yan ẹvbo, eka na gẹ vbo khọ, evba ni na go Osanobua khọ. If you have not heard, you better hear it now. Wherever you serve the people wrongly, you have served God wrongly. Because God is the owner of the people. Yes, sir. Enana gẹ vbo khọ, evba ni na go Osa khọ, rhunmwuda Osa yan ẹvbo. What God said to Samuel, he's going to say to you now. Unless you turn around overnight. Ọmwa ne ọ ma sẹtin gẹ ẹvbo, ẹ vbe sẹtin go Osa. When you are leading people and you cannot lead them right, you cannot lead God's people right, you cannot serve God. If you are serving the people wrongly, you are serving God wrongly. If you cannot serve people rightly, you cannot serve God rightly. Oho! Ọmwa ne ọ ma sẹtin gẹ ẹvbo, ẹ vbe sẹtin go Osa. Rhunmwuda Osa yan ẹzẹ, Osa yan emiowo, Osa yan ẹwẹnmila, Osa yan ọghẹdẹ, Osa yan tomatoes, emwi kemwi na wẹ na gha dẹ ẹvbo, Osa yan hia. U ma gha ẹse, Osanobua u mu u dia khọ Osa. U ghi dia khọ Osa. We are talking about palliative material. We are talking about Udoji returns. Whatever you call them, however you divide them, you are dividing God's own sacred materials. and God is taking record. Dẹghe. When men have done evil and they begin to try to cover up with sacrifices, you better know that God does not like your sacrifices. The sacrifices of the wicked person, they are an abomination unto God. Even so, when they bring the sacrifices with their evil hearts. I mean, don't you try to build churches with your stolen money? God does not accept it. Yes, sir. You try to lift up the preachers, the pastors with stolen money, with stolen money. Oh, God does not accept that. He does not. You are making sacrifices that are not acceptable unto God. You say what you stole, you gave a whole half of it to the mosque. You gave a whole half of it to feed the poor. Give food to them. Look at them, there are very many. Feed the poor. And you are feeding the poor. But you stole the money. You stole the food. They are not acceptable. Those sacrifices are not acceptable unto God. Ese ne a ye ekhọe dan zọ, Osa i miẹn, ekhọe a ya gu Osa. Ẹhẹn, ẹhẹn. The sacrifices you offer out of your heart of wickedness, they are not acceptable unto God, because sacrifices are supposed to be offered from the heart. Ọsuọmwa ne ọ gha ga ẹvbo vbene a ga Osa, ẹ i lele unu agbọn. Don't put the blame on people. Your friends, your relatives, your colleagues, your committees, they recommended, they did this. You need to prevail on them. You need to tell them what God wants. You need to tell them the way God said it. You need to tell them the mission that God has put in your hand. But if you be a commissioner, if you be a governor, if you be a king, if you be a president, you better let the people know the commission that God has called you to fulfill. So when they are telling you to kick back the money, when they are telling you to bring the money for sharing, when they are telling you to beat the budget, when they are telling you to cancel all of those prerogative people, not to mind them, oh, when they are telling you that they can tread on people's rights, when they are telling you that they can marginalize people, tell them those directions are not from God. But you are ready to follow the directions of God. Only those who will serve the people as they serve God that will receive a well done from God. And those people are the leaders who will not listen to the blackmail of people, who will not listen to the evil direction of people, who will not listen, who will not budge, who will not compromise the things of God with the things of the world. There are ways of doing things acceptable unto God, and there are ways of doing things that are not acceptable unto God. Sacrifices offered in the way of human beings are not acceptable unto God. A gha ga ẹvbo, Osa gha ga o. Wẹ gha ga ẹvbo, u ga vbene a ga Osa. U ghi mu ohan ghe Osanobua gha guẹ gẹdẹgẹdẹ. Ẹgbọn ghẹ i tọ iran nẹ, etẹn ghẹ i tọ iran nẹ, ọse ghẹ i tọ iran nẹ, ẹvbo ghẹ i tọ iran nẹ, wẹ ghi nọ Osa wẹ, erriọ uho ne ọ gha ye ra? Erriọ uwẹ ho na ruẹ ra? Tama Osanobua, ọ wẹ ho ni ru o, ọ gha gbọn. Wẹ do ga ẹvbo miẹn okan, wẹ do ga Osa miẹn okan, u fẹko. Ọmwa ke ọmwa ne ọ i ho ne ọ gha re ọsuẹvbo, ọsuẹgbẹ, ọsuidunmwu, ọsuẹvbo, ọsuotagbọn, u mu egbe ne ọ ya ga Osa, Ne uwa ya ru vbene a ga Osa, ẹ i vbene a ga agbọn. Vbene a ga Osa, vbene a ga agbọn, ẹ ọkpa. Iwẹn, orukhọ, ogberhu, ofure. A ye ya khian uwu ọkpa, eni rre obọ ọghe Osanobua. Ugo Osanobua ọ hu ẹyan lele, ọ ma sẹ ugo Osanobua u do kpae. Rhunmwuda vbo, azẹsẹ, ọnii okaro da Osanobua. Ahẹnmwẹ okaro, ahẹnmwẹ ọ ma sẹ ese ne a zọ, ahẹnmwẹ ọ ma sẹ izẹse. Emwi ne agbọn ru, Osa dẹghe hia. Ne agbọn re ta na, ekherhe nọ, ne Osanobua gha do ta oyibiri nọ o. Ọmwa rẹn gha ho nọ miẹn lẹ mọ miẹn obọ Osa, ọ rherhe fi uwu ofiyan wẹ ẹdẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ ne ọ usiẹn ọ ghi a khuẹ, ẹgiẹgiẹ. Ọ vbe khama agbọn wẹ irẹn uwu ofiyan werriẹ, Osanobua rẹn hẹn gha ga. Emwi ne Osanobua khare hẹn gha ru. You need to renounce the ways of the world and tell the world you want to follow God. You want to serve God. You want to obey God's word. You want to obey God's command. You want to go to the extent which God wants you to do. Because after you don't, listen, after you've done what you want to do, those things, they will show up. The sins of the people who are killed, they will show up. The voices of the people who are killed, they will show up. The blood of the people who are oppressed and killed, they will show up. Those are the bleatings of the animals and the livestock. The bleatings. The bleatings. What do I hear? What's all this bleating I hear? Those who didn't get food, their cries are bleating unto God. God is hearing them. Those who have died of hunger, their voices are crying from the graves. God hears them. Those who are oppressed, those who took bribes, the bribes are speaking out from the pockets that your bank account. Yes. Yes. Those who amended constitution to subserve their ends, who made the country's constitution subservient to their own ends. Those amended constitution, they are crying out. Yes. And God is hearing them. And God will bring his judgment in his own time. Let all presidents and all governors and all senators and all members of the House of Reps and all commissioners and all members of the armed forces, members of the police force, they hear this. Thou cannot avoid the maxim, to obey is better than sacrifice. Emwikemwi ne ọ ma rhirhi gha khin, yọn gba uhunmwu otọ ẹvbo hia o, yọn ọba, yọn enogie o, yọn ọdiọn wẹ o, yọn enogie o, yọn ọkaighele, yọn ọkairogha, emwikemwi, ọkaegbe, emwikemwi ne a rhirhi gha khin. Emwi ne Osanobua khare, ọ mudia gbangban. Emwikemwi ne u viọlẹ re, emwikemwi ne u gbe erhu, emwikemwi ne u fu re, ehia tulo ladian. Emwa ne u yu obọ owẹ yan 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 uwu gie otọ, ehia tulo ladian. Emwa ne u gbele esagiẹn hia, ọ lẹ ọkpokpo vbe uhunmwu otọ ẹvbo, ore ẹvbo. Unu eve ọghe emwa na gbele, na ye, na bi fiọkhẹ gua. Ehia so ladian vbe radio, ọ so ladian vbe television, ọ so ladian vbe ukiaba, ọ so ladian vbe ovbi ayanrre. Osanobua khuan khọ wẹ nẹ. Emwi ọkpa wa gu ma gberra, uwa fi iyeke gbe agbọn ne u ma odasa. Osa mẹ ke na ye orukhọ wẹ bọ wẹ. Ne ọ miẹn wẹ fa, ne ọ miẹn eni wẹ fa. Deghẹ I ye rriọ, emwi ne ọ tama Esau, ọ gha tama emwa ya fẹ ne ọ bu ohiẹn ọnrẹn. Ọ gia dẹ rhunmwu. Osanobua ne ogie. God the omnipotence, God the omnipresence, God the omniscient. Osanobua ne ọ mwẹ ẹtin hia, Osanobua ne ọ rre hia, Osanobua ne ọ rẹn emwi hia. Where shall we run to from thy presence? Dekẹ ne a ya lẹla, ne a lẹ khian odaro ruẹ. Your word has spoken to us. Ẹmwẹ ruẹn Osanobua ọ gu ima guan o, that thou art watching the movements, the decisions, the operations of leaders at whatever level. Ẹmwẹ ruẹn gu ima guan wẹ, uwẹ ghe emwi ne emwa hia fẹ ru, eke ne iran rhirhi na khian asẹ, ne iran na mwẹ ọdakha. Too much has gone wrong in the world. Emwi ne ọ bun ẹre ọ kulo vbe ukhuo otagbọn. The leaders have betrayed their trust. Avbe ọsuọmwa, emwi ne a mu ye iran obọ, iran mu fua o. And they actually wait for the judgment. Ibohiọn uwẹ ne Osanobua iran ghi khẹ. Today your word has been given to them. Ẹre na, a gu iran guan emwi ne u khare. Help them, Lord, to humble themselves and to confess and repent of their sins. Iyobọ ne iran Osanobua, ne iran mu egbe rre otọ, ya miẹn kue orukhọ ne iran ru, ne iran vbe wi ofiyan werriẹ vbọ. That this world may be better, that Nigeria may be better, that our families may be better, that our society may be better. We are crying for peace. Put right everything that has been wronged so that there will be peace in our country. Lahọ gie iran dọlọ ẹvbo mwa yi. Ma gualọ ne ẹvbo dọlọ yi ne ọ ma. Lahọ gie iran dọlọ ẹvbo mwa yi, ma miẹn eke na miẹn ọfumwegbe. Let the words of today and the meditations of our hearts today be acceptable in thy sight, O Lord, our Redeemer. Ẹmwẹ ne a ta ẹre na, kevbe a wi ofiyan werriẹ ọghe okhọ mwa, ọghe ekhọe mwa, ọghe ẹkuata. Gie dabọ miẹn odaro ruẹ o. Wẹ ne ọ yan ima, wẹ ne ọ miẹn ọmwa fan. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ, isẹ, isẹ. Amen and amen and amen. We thank all who have come today. We have delivered God's message to God's people. He that hath ear, let him hear. Ẹmwẹ ne Osanobua wẹ ne a ta, a ta nẹ. Ọmwa ne ẹmwẹ họn wẹ ne ọ họn o. Congratulations to all who have come to hear. Wa ya ne ọ rhie do da ehọ, afiangbe rrọọ ne uwa o. Spread this word. Ẹmwẹ ne a ta na, gie ẹvbo ni bun họn. And refer people to the YouTube to go listen to them. You go to the YouTube and play it for members of your family to hear. Ya kpẹre ne ẹvbo hia họn, ne ẹgbẹe ruẹ ya họn. We'll come back on Friday to deliver what we have for Edo people. Ma na rre ya khuẹ, na do tọ ọghe Ẹdo, mu ma mwẹ ọghe Ẹdo. Until then, God be with you all. Ọ de Saturday, Osanobua ọ deba uwa hia fẹẹrẹ o. Isẹ, isẹ, isẹ. Wa khian owiẹ o. Bye bye.